Kei ka min pen Lian Sa Nuam hi tuni Tedim pau to Lai Siangtho sim ning. Late nambat 19 tang 7 pan tang 8 Topa thu kicing ngan nuntang na a chak suak sak hi. Topa te chipan na hi takpi a mi pil lo te pil sak hi. Topa thupiak te man a lungsim nuam sak hi. Topa thuhilh na siang a mit te vak sak hi. Lungdam. Kei ka min Thum Za Cing si ang pau in hong sim ning. Salan la te alian 19 tang 7 pan tang 8. Topa thukham sia cingta a thahan na tha a pia hi. Topa thapian Topa thapian na te Simon thamana a kitan sam te atu in chim na pia hi. Topa thukham te man hi. Topa thukham te tang hi. Tachang tua thukham ani te lungdam hi. Topa thupian na te mana thinzu he na a pia hi. Lungdam. Kei ka min Nem San Wai, Zopau in ung sim ning. Lapi te a gol 19 a meng tang sangi pa a meng tang sangi pan tang 8. Topa thukham bu kima lagau a thau sau sak hi. Topa thukhen na te amani a mimo te pil sak hi. Topa ngai na kip te senga lungsim nom sak hi. Topa thupe te seng thowa lungsim lungsim nom sak hi. Lungdam. Kei ka min Khual Piak Lian, Falam pau nong sim ding. Samlabu Samlabu tumpi 19 fate 7 sim 8 tiang. Bawipa i tan cu a famkim nunnak thartatu a si. Bawipa i thupiakmi pawl cu rianthlak an a si. Bawipa i tan pawl cu a tikzat hlontu hrangah lungawinak a si. A thukham pawl cu a tikzat thinlung mitvang tertu a si. Lungawi. Kei ka min hon pi khal kha pau tang sim ning. Psalm number 19, cang 7 le cang 8nak. Bawipa phung cu a ṭhat a tling nunnak thar petu a si. Bawipa nawlbia cu bochan awk a tlak, fimnak a baumi fimnak petu a si. Bawipa phunglam cu a hmaanmi an si, cu phunglam a zulmi cu an lung aa lawm. A nawlbia cu dinnak lei ah a tlingmi an si, hngalhthiamnak lungthin pe, pe khotu an si. Amen. Ka lawm. Kei ka min Samuel Nang Sin Thang i midat pawng sim ning. Sam khalek ku khei Bawipa a thukhan chu kum be chi chagui a thape chi Bawipa a thukam thaga chi ka chui vu chi chu chui vai sak chi Bawipa thukhan gui chu dung chi lak chia chung chu yai sak chi Bawipa a thukhan taga chi em lung yong ung lung iang nak pe chi na bo ni. Kei ka min Chinghuai Kim. Mizo pau in hung sim ning. Psalm number 19 tang 7 a tang in cang 8. Lalpa dan thu Lalpa dan cu a famkim a mimor a tifing tin. Lalpa thu ret til cu a rin ong a mimor a tifing ti lal Lalpa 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 thununnak cu a dik a sinlung a tilawm chin. Lalpa thupe cu a thiangrim a mit mitte a tival chin. Ka lawm e. Kei ka min Lia Cinglam Dim Kawlpau tong sim ning. စာလံ အခန်းကြီး 19 အခန်းငယ် 9 မှ 8 ထာဝရဘုရား၏ တရားတော်သည် စုံလင်သည်ဖြစ်၍ စိတ်ဝိညာဉ်ကို ပြုပြင်တတ်၏။ ထာဝရဘုရား၏ သက်သေခံတော်မူချက်သည် ဟုတ်မှန်သည်ဖြစ်၍ မလိမ္မာသော သူတို့ကို လိမ္မာစေတတ်၏။ ထာဝရဘုရား၏ နည်းဥပဒေတို့သည် ဖြောင့်မတ်သည်ဖြစ်၍ စိတ်နှလုံးကို ရွှင်လန်းစေတတ်၏။ ထာဝရဘုရား၏ ပညတ်တော်သည် စင်ကြယ်သည်ဖြစ်၍ မျက်စိကို ရှင်းလင်းစေတတ်၏။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။ Kei ka min Mung Biak Siang, Matupi pau an sim ning. Samalian 6 6 pan 8 Samalian kua selu thu lia Bawipa ka sak na aw sa to ti mui tha a cheng sak pa Bawipa aw pek tayan na um ti mai tha mai thai thai mai thai mai thai mai na ko a chu sa Bawipa Bawipa ka thu ol na to ti ti ting ko om ting ko om nga sak Bawipa ol ta Bawipa Bawipa ka ol pik thing ta cian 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 ta thing ta cian ta pia thing sak. Kei ka min Pau Sin Khan a ka yin pawang sim ning. Thai sak rui ta skui asifun nui kho. Yua ta tu ta to lu we pu we domak lik thu ki patalo. Yua turin atanim yua turin atanim mi we do we tho to tu kutui ma puli atama lo patama lo yakalu thani to we lo we do makhu tho ki patalo. Yua tania lo ni kaso we lo maka makapo tho ki pame lo. Kei ka min man ngai nom hin na ka chin pa sim ning. Shakan kudung lanka tu kamashi school tu pachi school namasa yora adara na yohoren na imasire siba shibai nai yora asakse te mange ayan na min asure ni phai phamchin song hwai yora aje paraja si mange ayan na imasire kapu shiwai ngai yora tata aika asi baranga na shinga minsha pucha yuan nai jisu kabasai. Mangera au ke kamin nau jing hi mun pau in sim ning Salan cha bai ji sa ko bai nge khune ma she တကြထာဝရဟိုင်နုစင်စုံပြုခြင်းကို စိတ်ဝိညာဉ်တလရ ထိုကြထာဝရကို ဟောနုကျိန်သွေးပယောက်ပယင်ကို ကြွဝိညာဉ်လရ ဆုနင်တတိကြထာဝရဟိုင်နုတရအောတုညာ ဟိဝေလောတအာရှိဝလမရ ဂျမူတိန်တစောကြထာဝရကို ဟောနုတရစွန်သွေးငီဟောက်ဟေလူတော်ကိုဟောင်းလမရ တန်ကိုရအောင် Kei ka min Tang Mang Dei Piang hi Mang Pau tong sim ning. Psalm chapter 19 verse 7 to 8. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making the wise simple. The statutes of the Lord are right. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. Thank you very much. Kei ka min Tang Joseph Nang Sen Sia mi Shan Pau tong sim ning. La yong yo samin tingka tin samin ya alia tum tai pon li si ye mo buk rum no mai ji chu ram rim chu e hoi masak si pakat si ya ha no po mok mi mai chike kui pang kui ping ya ti kui ping ya hoi pon li si ye mo para su si ke rom ri kui kara ka rom luta pon li si ye mo pasanga singi mai chike nga e rai hoi. Kei ka min Sian Lim Khual. Hebrew pau in Hebrew lai in sim ning. Tehillim, Tasha, Israel, James, Monet, Torat, Tan, Taruna, Tamima, Torat, Tarima, Taruna, Tamima, Meskivat, Nafes, Edo, Tarina, Nenama, Maskimat, Peti, Pekude, Tarunai, Yesrim, Mesham, Nehereb, Mishwas, Tarunai, Vla, Merat, Enayim. Tomo. Namaste. Kei ka min pen Tang Khua Fial Lum hi kalapau dong sim ning. Bachan Seheta Khalthar Dei Vethai Khalthar Dei Vethai Kurvar Tartu Athumavai Uripi Kirathu Uripi Kirathu Irip Kirathu Khalthar Dei Sachi Sathiam Phetayai Nania Kuki Nania Kuki Thumaru Kirathu Khalthar Dei ya Simiam Irutha Siathi Santuspi Kiruthamai Rukirathu Khart Harudeya Nania Kuki Thumaru Kirathu. Dhanyavad. Gia. Tiomo orphomos tikas tekes onomos tokeron namos ke perfosa sikha sifonsa sen nepia. Thade khate omata kiren etfate efonata tharken pasaos orphomos sasas Karisto.